Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Pujoe khususnya keupada Allah nyang ka lheueh neuciptakan geutanyoe manusia nyoe deungon seugét-gét beuntuk. Keumudian salah dan salam keupada pangulée geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, keumudian keupada seuluruh alim ulama, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin serta ulama mutaakhirin, hingga keupada ulama nyang muktabar nyang mantong na sidroe sapat treuk di ateueh peurmukaan bumoe Allah nyoe. Ta'zim geutanyoe beusama keupada Al-Mukarram, Abunda rohani geutanyoe beusama, ummi serta keuluwarga. Ta'zim geutanyoe beusama keupada seuluruh gurée-gurée geutanyoe nyang ka neupeurunoe geutanyoe. Keumudian, ta'zim geutanyoe beusama khususan keupada Abi di Langsa nyang insya Allah singoh akan neubeurangkat neutinggalkan teumpat geutanyoe untuk neulanjutkan peujuangan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, yang terakhir yaitu kata-kata kehormatan kepada seluruh muta'allimin dan muta'allimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, pada kesempatan kali nyoe, lôn tuan mewakili daripada seluruh dewan guru. Meunoe lé protokol geupeugah, mewakili dewan guru untuk meulakée keumaafan. Nyang seubeunarnyoe bék keumaafan mantong, tapi kata-kata terima kasih serta keumaafan. Pakon tapeugah meunan? Kareuna beutateupeue lé, Abi merupakan sosok, nah, kan? Sosok. Nah, inspirasi nyang seubeunarnyoe. Pakon? Treb kai dayah nunggu. Ha? Treb kai dayah. Dub leting lôn. Ha? Hana rayeuk leting kamoe, glah 13. Lôn meurupakan salah sidroe, nyoe seucara pribadi, ha? Salah sidroe di antara ureuëng-ureuëng nyang na cok iéleumé bak beuliau. Artinya, walaupun lôn tuan hana meu-ék beuet icong balée, namun lôn tuan na cok iéleumé bak beuliau. Peue iéleumé nunggu? Bah keuangan, salah satunya. Ya. Ka. Kemudian beliau bisa dikatakan seorang inspiratif luar biasa. Pakon tapeugah lagée nyan? Karena secara pribadi lôn tuan inoe di dayah sering ngon beliau beurakon. Ho nyang jak sering ngon beliau. Pakon? Peue teuma buet nunggu neujak? Kamoe hana buet laén. Buet jak assalamualaikum rata rumoh. Nyang keu nyan buet. Artinya peue teuma? Jak mita sumbangan. Ha? Na brat nunggu buet nyan? Hana brat. Meunyoe hana biasa, teungak-ngak teukai. Nyoe nunggu, nyoe meunan. Bahkan peungalaman. Ha? Peungalaman, peugah biôk peungalaman. Dubna harus taberterima kasih kepada beliau. Lôn sendiri pertama phon neuba lé beliau nyan, lé Abi, ban meutamong rumoh ka ikheun, "Assalamualaikum," lé phon tabi saleuem. Nan teupeue kiban ikheun? "Hai, beungoh-beungoh kamoe onggoh monggoh goh." Mangat até debat ateun nyan. Nah. Ka. Brat nunggu. Ha? Memang dipandang dengan mata mudah, takalon terhadap pekerjaan nyang lagée nyan. Nyang peurtama na brok Teungku buet lagée nyan, hana, gét. Gét, kon hana gét, bantu teumpat umum, bantu dayah. Lagée neupeugah lé Abu. Mudah tabantu teumpat umum, neupeumudah lé Allah bak teumpat pribadi. Nyan peunutôh Abu neupeugah sabe. Seuréng bak kamoe nyang beureukan mak tiek umpang. Ya. Watée meu'èk bak Abu seuréng neupeugah lagée nyan lé Abu. Ya. Ka. Beurharga buet nyang lagée nyan. Ya. Peujuangan brat Teungku. Ya. Cuman dalam hal nyan seucara pribadi ulôn tuan. Ha? Kareuna na Abi inoe lôn peugah seucara pribadi ata lôn ilée. Ha? Lôn lakée terima kasih rayeuk that kareuna le hal-hal daripada Abi nyang dapat lôn cok sebagai motivasi. Pakon lôn peugah lagée nyan? Lôn peugah pribadi droe lôn ureuëng kreueh that-that, tapi lawét na meujak-jak sajan Abi ka leumiek. Pakon leumiek? Meukalon dari sikap beliau nyang cukup luar biasa. Kareuna pakon? Ureuëng nyang bantu dayah rot segi mita sumbangan, nyoe lôn peugah, rot segi mita sumbangan. Brat. Paleng rayeuk peue? Saba. Maka hal nyang cukup brat bak talakukan nyang seubeuna droe lé geutanyoe, yaitu bersabar. Namun berhasil buah keumanisan. Nyan hasil daripada buet saba. Maka oleh kareuna nyan, motivasi daripada beliau nyang sendiri secara pribadi, yaitu saba. Ha, saba nyang brat that daripada beliau lôn kalon, maka dari inan jeuet keu motivasi keu geutanyoe. Ya. Kemudian, le hal-hal pengalaman secara pribadi maupun ureuëng-ureuëng nyang laén mungken na pernah neujak sit sama lagée beliau. Nyoe neukalon keudroe deungon mata kiban peujuangan. Maka, oleh karena demikian, kamoe daripada seluruh Dewan Guru meulakée terima kasih kepada beliau nyang ka neutem bantu teumpat nyang mulia nyoe, sehingga deungon bantuan beliau, fasilitas-fasilitas nyang laén nyang na inoe dayah, kamoe para Dewan Guru pun dapat menikmati bersama. Alhamdulillah. Kemudian, yaitu keumaafan. Nyoe mungken le hal. Karena terutama daripada keureuja buet bantu dayah, i luwa daripada dayah, biasalah. Ha? Keuangan, buet mita péng keu dayah. Dipojok mental sabe-sabe i luwa. Kadang-kadang watée tawoe keunoe u dayah, itamah kheun lom lé gob. Brat. Ha? Kamoe, meunyoe nyang memang na pernah berpengalaman bersama beliau, nyoe mungken na tarasa bék-bék u sapeue. Brat Teungku. I luwa brat. Ha? Dumna lôn peugah brat, lôn peugah salah saboh. Maka ingat neutuoh dumna berharganya ureuëng nyang tem bantu dayah, nyang jak mita péng. Pribadi lôn, ya, lôn peugah, teumasuk salah saboh nyang keunong bak lôn dan rasa lagée nyan cit. Ya, lé Abi. Itu mé tampa lé ureuëng pungo kamoe. Ya, pakon Teungku? Karena hana meuteupeue nyan ureuëng pungo. Nyan salah saboh, brat Teungku. Maka, andai kata na di antara kamoe-kamoe nyoe para dewan guru, terkadang hék neuwoe Abi bak neumita sumbangan keunoe dayah troh keunoe, ha? Di kamoe para dewan guru kadang-kadang na nyang galak mayang roh meukheun. Ha? Teupèh até, hana mangat até deungon sikap, padahai gobnyan buet gét meunoe geubantu dayah. Ya. Maka jaroe siploh di ateueh ulèe, ya, meulalui lisan ulôn tuan, meuwakili daripada seuluruh dewan guru, kamoe lakèe meu'ah deungon seurayeuk-rayeuk jih. Kemudian dari segi hal nyang laén, teumasuk kon berkaitan dengan Abi, artinya kon dari pihak kamoe luwa, ya, nyang kana pihak kamoe luwa. Nyoe dari pihak dalam. Kadang ata geutanyoe ureuëng inong kadang-kadang bak galak peugah hana teuntée, teupeh até. Ha? Peulom abi kon mangat bak neupeutimang, hék teungku peutimang di gampông, teutajak u luwa. Keujeuet hana salah lagée ureuëng tuha kheun, boh irang arée, boh keumudée meuatot-atot. Watée tajak tangieng dilée kiban lagée meunan taikot. Hék teungku. Nyan. Maka oleh karena nyan, bila cit na hal-hal nyang jeuet keu hana mangat até, rot segi segala sesuatu dari pihak rot dalam melalui lisan ulôn tuan daripada para dewan guru kepada abi, jaroe 10 di ateueh ulée, kamoe meugadée meulakée meuáh deungon seurayeuk-rayeuk meuáh. Maka hanya sekian dan demikian. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teungoh jon uroe dirui bukon lé, teucém dalam glé.